El revólver Colt modelo 1892 fue el primer revólver de doble acción que adoptó el ejército de Estados Unidos. Doble acción quiere decir que no hace falta amartillar el revólver después de cada disparo, como los modelos anteriores de Colt 1873 o el Colt Navy 1851. Este revólver se utilizó muy poco en la frontera y en el lejano oeste, ya que su fabricación fue a partir de 1800.